Dun nangji, kachepaklang dun nangji, choklim pen, program te lapuson kedamji abangke riso ejang atum lo. Halabangso riso ejang atum aphan kethan keparidun, kepakedun, ahokpet, kekan, kethik, ketheng, alun temu, halabangso apu kedeng abangke, laso traditional, Karbi Traditional Music School lo, ba itum along kedo, KTMCRI, lahelo. Lasi labangso school padokok pen alamthe, ko-an ilitum aphan, khei along, ba Karbi akhei, Karbi ajutang, Karbi amedeng sumpot kachepaklang dun nangji adim along, konama kilit, alamthe ke bahai atum administrator thanlo, lapen a-program along konon, arleng ketheng kevang ahut kangthum kame konon, ba halabangso arleng ketheng kevang ahut, ilitum ajutang jubat kepaklang dun pule konon, halabangso apu abangke non abangke, itum along ta, KTMCRI lo, ba ladak, ko-an itum Hanjanglangso, laso ta dak, KTMS, nangdolo, alam nangdeng ponlo. Lalo lasi, labangso a-school, labangso kacharli dun pen, ilitum ale, alamthe alam ke lahai ko, ko thanlo to, along kaprek, dak pen pasal ta along kaprek jongsi, along kaprek ason a-institute ba school puthot di pute, instructor pen cheklo, ba teacher, pini dopo, tapi hala ke kedo ke kalitai. Kopi sitame, ilitum ajutang jubat, ilitum alun temu, ilitum akekan, halabangso jongsi pirthe adang nohok ta pachethang dun nangji, nohok tame chepaklang dun long nangji pulo tangte, mo aphi ave atum along abangke kethan kemung pen chenglok, ba kekanji atum pusitame ladak kacharli abang abang atumsi chokplang pen paklang dun thekpo, chokplang pen kan dun thekpo, chokplang pen dun thekpo, alamthe lo. Wahet atum be samung thanlo, alam atum ahut kacharli nangji pulo tangte, kethek atum aphan, ahormu pidun nangji, kosonlo, chorchor dun nangji, atum aphan choniri dun nangji, kosonsi do. Sitame non abangke, akethek atum along pen ako thot boyvet si isi a-class along bang 30 charli dun long. Labangso aparsai dun long. Lalo lasi ladak pini ta bang 30 abang dua riso ejang atum ladak, charli atum abang bi dun long alamthe lo. Lasi ingdang mong lo alamthe ke lang lo. Chengsi aningkan abangke, charli atum abang oyana pusi lapu alam atum lapu pen, dak Havar Amei lo ta Hanjanglangso Karbi Jutang Asong amei phu pen chenglok a, hala akong chunbang ta admission endun laplo, alamthe ta lang dun lo. Athe admission emang udah lo lipu te labangso school lipu nak ko, alamthe lo lasi akhai kong nai, ko selang atum ta, kecheng ko selang atum ta, kulo nyong, alam atum. Sitame non theklong lo, methang methang pen ko, methang kachepachini ahut pulo, pi ko sila dang medun ma, alamthe abangke. He, mane itum alun lam pen chenglok jutang, labangso, kachini pame, kachethek pame, kachini dun, alamthe selang atum kachethan. Lasi labangso an kachihung lo si nangdolo pulo tangte, ilitum ajutang abangke, kethan abang ko pusi ingdang mon ko alamthe si itum, chini parlo. Lalo lasi, labangso school akenangsot pu alamthe ke bahari itum administrator thanlo, non abangke, dongkak nangji pu abang itum chairman, Karbi Anglong Autonomous Council chairman abang bori piklo, pining pining pu kono ko. Lason dak thaksi, pu, Nijang Karbi Anglong, Hamren along dolo, ta Hamren ke ha, pu la Inglong an pilo pu akhoi ayo nangji pu ta dolo. Pu Socheng ta havar ta nangji, pu alamthe ta pu nangpulelo. Neli ba havar ta, ta Hanjanglangso ke aso pen, kevang siksa do ni ha ta nangji pu alamthe nangpulelo. Ta labangke thot itum, Council CEM sir, Council mai ra po na chiparai po. Jongsi tangka ma jongsi dobom pulote pon bom pulote, man ba kangpu pon pun langsi keme. Pu abangsi, mathalo. Lalo lasi, theklong la, itum kangputang a-school an tame, kenangsot infrastructure kami, asot di pun chini longlo, lasi, Diphu arlo ta non ako ke, rata Cultural Affairs atum a-office lo, lahaksi, jaraksi charli bom nang non asi. Halabangso longle longlo, kimlo, tapi ta, trek lo nang te party pen nang longpo. Moning abang ke dak Hanjanglangso ta longle non dolo pusi dak mata ahem kekim moni. Kekim longlo aphan. Labangso abang ke moning budget along padoponpo, lasi kechengsi ihum ahem kim longpo, classroom lo kena. Moning aphan. So kasi kopi yo, kami non dobom ahem. Labangso boha nangchak apot Sewa Kendro. Alangtum aphan choro par nangji, alangtum aphan dak din nangkepek pen non ningkan hini lo non ke. Labangso school kan puron padolong. Lasi lam sose so ahem dak titik alang dak boha nangchak ver ko alangtum aphan ningthelo. Lalo lasi ahem kekim ponlong aphan, moning kaching ponlong aphan, longle pi ke pura dak Sewa Kendro atum det, so kita nangpidolo. Moning abiyong along lagi par pon ini panang hang di pula. Noksa biasa pula tu nang hang si man, mau minta rokso la kolom lo, lalo. Lasi ikan pon ya som dua lang, tapi video penting. Sama ada isi cuma lo kadang ini, makanya lah, lo itu akhir, baik itu mana ya, Karbi Anglong Autonomous Council pen. Doctor Tuliram Ronghang kedam pen, so school untuk ni inut nangpangchik, nangpangchik, non an, nang dan mo, so awar sai nang di mo. Udah kita tang juga bandet, so school kan pun,